Ma-PPC o tlwaetse a bua ka ditoro le ditabatabelo tsa hae. PPC e ka rata ho bona bohle ba finyella bophelo ba boleng bo hodimo, bo ntlafetseng. Mohlankana wa rona ma-PPC le yena o batla hona hono, bophelo bo betere, ba boleng bo hodimo. Wa tseba hore boleng bo PPC bo tlisitseng bophelong ba hae, o kgola ditholwana tsa bona jwale, le ho bohle ba amehang. Empa na ebe kgwebo ya hae yona e utlwala e ka entse e tla hantle, le hore ho a sebetseha kapa jwang. Ebe o ntsa qhoba jwang ha jwale? Ke mang eo re so utlweleng ka yena nakong e telele? Ha ba sa ahe matlo le dikgwebo dikagong, ba ha malapa le botho. Tjhaba sa dikagong, re utlwile hore bomme ba rona, dikgaitsedi tsa rona hore ba lla ka eng kgweding tsa ho feta. Ka ho he, re bokane mona ha moetapele wa rona, Morena Leago, a ne a tshwere kopano ya bohlokwa le rona mabapi le maemo a matlo a rona. Kajeno lena he, ha re no iphapanya re tlohella mme wa rona monana hore a ikgwantlella le mong. Haholo jwang ha rona boreneng mona e le rona ba hlileng ba qalella ho etsa boipiletso ba hore setjhaba sena sa dikagong se hlokomele matlo a sona ka ho netefatsa hore se aha ka samente ya boleng bo hodimo le boqhetseke, mme ba be ba fumane le dihlahiswa tsa ho aha tse nepahetseng. Mme moagi, ke a le bona letsoho la hao. Mohlomphehi ya Kgabane, ha e sale ntate Mothusi a rekisa samente dilemo-lemo melokong e menahaneng habedi. Re mo tseba e le monna ya nang le nnete le seriti. Empa diqoso tseo a qoswang ka tsona ha di kgolwe ho hang ho rona ba mo tsebang hore ke mona o mofuta mang. Baholo baka kopa lehleleng ka dimeng ditsebele nna ke nse se ka sefubeng saka. Nna ha ke atlela monana ho tla tshwaya motho phoso kapa hona ho theola seriti sa motho. Ke tlile monana ho tla tjho hore ke yena ntate Mothusi enwa ya ileng a ntwetsa sefahla mahlo hore re aha ka mokotla o mofubedu wa samente ya PPC. Ke ile ka fetola mohopolo ha ne ke reka hobane ha ile hantle ke ne ke sa rate samente eo ke ne ke ntse ke sebedisa ho hang. Tsielala re dumelle hore re o fe monyetla wa ho bua pele hlemme. Ke kopa ya batlang ho bua a ke a phamise letsoho hleng. Pele a bua tjhaba sa heso. Tshwarelo hle moetapele a Kgabane. O sontso o tshwaretswe mme. Ntate Mothusi, ha re atla mona ho tla o tlhagisa, empa re tla thabela ho utlwa hlakore la hao la ditaba. Ke a itebohela mohlomphehi. Nna ke mpa ke le e mong wa leloko la motse ona wa dikagong ya rekisang seo a se rekisang ka tumelo eo e tsepameng ho yona, le hona ho netefatsa hore o fana ka se loketseng ho moreki ka tsela e kgethileng. Ka nnete ke tlabe ke le thetsa hankare ha ho soka ho eba le moreki a sa kgotsofallang sehlahiswa se itseng benkeleng la ka mane. Empa ke a hlapanya ka nkgono ya seng a ile ha matwana finyela. Ha ke soka ke eba le moreki ya kgutlelang ho nna ka ditletlebo tse mahlonoko. Meno ya imempela rona mona ke a mo tseba. Ehlile ntate. Ebile ke le hopola hantle letsatsi lena leo a buang ka lona, empa ha ke hopole ke buela ke mmona hape lebenkeleng la ka. Tjhe, utlwahala ntate Mothusi, empa ke a kgolwa ha o dule le lebenkeleng la hao ka nako tsohle ntate. Le ha o le jwalo he, diqoso tsena di hlile di le mahlonoko haholo, mme di na le ditlamorao tse hlileng di sa thabisi ho hang. Haholo jwang ha re ne se re ile ra dumellana re le tjhaba sa dikagong hore re tla ba mohata mmoho, re eme mmoho, re ahe malapa a tiileng, a tsetsepetseng. Ke dumellana le wena hantle morenaka ka hohle mohlomphehi wa ka. Fela pelo wa ka e rotha madi hore ebe tsatsing lena nna Mothusi wa batho ba dikagong ke emisitswe mona ka pela matshweletswele ke qosetswa taba tsa mofuta ona.
ke ile ka mo kgothaletsa samente ya PPC bakeng sa ntjhafatso ya ntlo ya hae ka ba ka nna ka tjho hore a sebedise showcast ho foroma ditene mme a sebedise mokotlana o batleng ho tswana le ona e leng wa show build ho kalella ho aha Sebata a ko nkadime sebaka le nna ke lahlelela ka ntate. Ke mpa ke le morumuwa fela morena wa ka a mpusang setjhaba ke sa hao morena ka bua le sona ke na le maikutlo a reng ka re tla qeta letsatsi lena kaofela re le mona e ntse le buitse tjena ya ba yane hore tjena mme we hana o dula kae? Ke dula ka mora sekolo sa maemo a tlase sa dikagong morenaka ke kgawangwa ke lengwa tsona le pakeng tsa ntlo ya ka le mabala a sekolo ntate. Tule eno ke itse ba hantle ke motho o motjha tjena ke re Ho jwalo morenaka. ke mane ditshentse ntjha Sebata. wa bona lebala le la papadi ya cricket le pela ntlo ya hao le auwe ke PPC le mokgatlo wa Themba Bavuma Foundation le ile la bulwa ke nna semmuso nna morena wa lona ke a golwa le ntlo ya hao mohlomong ka e tseba Ke nnete morenaka o ka tswa o e tseba ho jwalo ho lokile he re tla etsa tjena hore re tsebe ho rarolla qaka ena ka pelenyana batho ba eso morena. jwalo ka ha le bona setjhaba sa ka sekgabane pela ka mona ke na le mokotlo o mofubedu wa samente o tshwana le PPC ka setlo ke ile ka sisinya hore re lapeng la mme wa rona mona hobane ka le leng la matsatsi nkile ka emisa lori e tletse samente ya mofuta ona tswete ka nnete ka ba ka batla le ho nka dinepe tsena tse thaka e tsane di bitsang selfie yona selfie ya ba ke sarelwa hampe ya ke atamela ke fumana hore ha se PPC ntate mothusi ha ke tsebe se o ile wa se bolella mmeno a tsatsing leno empa bohle mona haholo ba nentse ba o jala ba bile ba o ahlola sephiring ba re wena o kgelosa batho hore o tsebe o iketsa tjhelete ka nnete batho bano ba tshwanetse ho ikopela tshwarelo Ke nnete ya mora mothusi ke nnete mme we Morena. re maswabi hore ebe o ile benkeleng lesele la thepa ya o aha o re ipolokela leeto la ho ya benkeleng la bathusi athe ka nqeda o ne o nahana hore o reka samente ya PPC yo ntate mothusi a o bontshitseng yona wa bona wena le nna ke ntse ke ikenyeletsa le bohle ba le mona le tshwanetse ho ela hloko mashodu a utswang mebala ya PPC le lekole le bedne le lekodisitse mekotla eno le shebe stempe sa tlong se bolelang matla a tiseditswe mokotlaneng Kore ke itshwabetse ke swabisitswe le ke diahi tse ntumelletseng hore ke nne ke tswele pele ke reke samento e nono ya mohloka lebitso ke ne ke tshwanetse ho tseba betetsana hobane ke ne ke le teng mohlang wane wa workshop ya ho foroma ditene ya PPC hlemme phoso e tsamaya le mohatisi rona ke o re eme mmoho hobane mmoho re matla together we are stronger rona se re lokelang go se etsa fela ke hore re be le maikarabelo a hore re dula re phamise ditsebe re tone mahlo utlwa fela ka lebitso la semente leo re le sebedisang ha re aha matlo a rona mofuta o re o sebedisang ha re ntjhafatsa matlo a rona ha re foroma ditene re dila jwalo seo o tshwarellang ho se tseba fela ke hore PPC e na le sehlahiswa se seng le se seng bakeng sa ditlhoko tsa hao tsa o aha ntate mothusi ke a gola se re tshwareletse haholo ka matla ao ke a fuweng ntate ke tla thabela ho tseba hore na o sana le ho ngo ka o tshopelo tsa ba tjhe morenaka fela ke a o leboha haholo morenaka jwalo ka ha letona la ka le se le nkguletse kgotleng la dinyewe tje mme ha ke a fumanwa ke le molato
ho tloha tsatsing lena ke tlo qalela ho lefisa batho bakeng sa dikeletso tsa ka tsa kaho le samente. Keletso tsa mahala di fella hona mona hona jwale. he banna he ba ne ke ba ke tshwatsa fela empa ke ntho e kgothaletswang hore jwalo ka bareki ba samente le tshwanetse ho dula le fadimehile le benne le netefatse hore le iphumanela samente ya boleng bo hodimo. Mme wa rona mona o qhekanyeditswe a kgeloswa ke lebitso le leng leo a neng a kgodiseile hore ke PPC. Mamelang hantle ema o ibitsa ka lebitso ha ba itlisa tsomana le letshwao la tloupa ka neng mona ntate mme o nke o ntano aha eng kapa eng e o ikemiseditseng ho e aha. Wena o etse bonnete ba hore ha o tswa ka monyako wa lebenkele o tswa o tshwere PPC. banna ntate Mthusi ke sa boela ke toboketsa hore ka nnete re kopa hore tshwarele ntate a e hate ka maro sebata re phapata kgotso re tla fela re fadimeha ntate re etsa le ho feta re baahi ba dikgatong. Mothusi Hai ha molato hai ha molato hai ha molato yo ha molato hai ha molato yo ha molato ha molato yo ha. Bohlale bo morena le a kgwanang le bona ka pelong ya hae ke bo tshabehang le bo senang papiso ho hang. Mona re na le kwakwariri ya moetapele a etellang pele setjhaba sa hae ka botshepehi, boikokobetso le ponolepele e babatsehang. Ha tshwae phoso ba fositseng le ona mabitsobitso ana a batlang ho tshwana le PPC kapa hona ho qhekanyetsa baahi ba motse wa hae hore ba nahane hore samente di a tshwana. Ebang le phadimeho se qhekanyetsweng tsebang sehlahiswa sa lona sa samente ha re teaneng hape bekeng e tlang ka yona nako ena bakeng sa tse ding hape tsa dikakgong. E re kgalo leqepheng la rona la Facebook PPC Africa le la Twitter ho @ppc_Africa ho Instagram @ppc.africa ho nka karolo tlhodisanong ya beke le beke moo ka ikgapela meputso ya beke le beke wa banna ba le monyetla o hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena. PPC, strength beyond